Жорда ғана Айкерім Қалаубаеваның шыдамның да шегі бар әніне бейне баяны шықты. Ерекше стилде киінген әнші тағы да жанкерлерін таң қалдырды. Бір қызығы бейне клипте тек қыздарға ұмы түскен. Шыдаймын, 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 бірақ жаным шыдамның да шегі бар. Бір аптаның ішінде 186 мың қаралым жинаған бейнебаян біздің де көңілімізден шықты. Сәтсіз махаббат жайлы ән болса да бимен безендірілген сахналары бейнеклипке ерекшелік сыйлап тұр. Шығармашылығыңызға табыс тілейміз, елінің қалаулысы Айкерім.